Kum ka jing kersan yalau jong uba it halor ke jingla jong u ban wanra ya giskim baper hapok ke constituency bat ke jingla jong u ban lenya ya ki jingirap syakeleng gisnong hapok ke nongpo constituency ikong momina ibedi ikurim jong MLA ke nongpo constituency uba Emerald Bonds im ilit ban simbanta lang syaki jingilang jong uteu MLA ke belalong ha marngar haga sing sejan jong tayo kata haga kat sau terik ukulalengkot arjar arpulai hagati sengi ikong momina ila simbentaru ban samlang nya ki wak ordar sya kawai nagi senong kabayo ya kecing mentoi na kita kiskem.